Eğer kilo alırsan insanlar çok yediğini, zayıflarsan hasta olduğunu, iyi giyinirsen gösteriş delisi, kötü giyinirsen fakir olduğunu düşünürler. Ciddiysen sıkıcı, eğlenceliysen olgun olmadığını, aklındakileri söylersen kaba, söylemezsen içine kapanık, bekarsan yalnızlık içinde olduğunu düşünürler. Başarılıysan kibirli, zorlanıyorsan tembel, dürüstsen aptal, değilsen güvenilmez olduğunu düşünürler. Kısacası bu hayatta ne yaparsan yap, insanlar seni eleştirecekler. Ne diyordu Leon filmindeki amcamız? Bak Matilda, insanlar için gözlerini feda etsen zaten kördü derler. Vesselam.